Tide na di 28th de ɔf Sɛptɛmba 2022. Yu dɔn rɛjista sɔmbɔdi we de klos to yu, sɔmbɔdi we yu sabi? Una dɔn gɛt da kɔnvaseshɔn de? Yu dɔn aks am if i dɔn rɛjista? Sɔmbɔdi dɔn kam grɔmbul to yu se tin tranga. Yu dɔn aks am if i dɔn rɛjista? Sɔmbɔdi dɔn kam grɔmbul to yu se, e, yu de si wetin de go ɔn? Yu chenj di kɔnvaseshɔn. Yu dɔn aks am, yu dɔn rɛjista? Ɛn? Oke. If yu dɔn aks am, wetin na in riplay? I nɔ lɛf bɛtɛ egen o. Di 4th of October, rɛjistreshɔn go klos. We yu rɛjista, na yu go ebul fɔ vot ilɛkshɔn de. If yu mis di ɔpɔtyuniti naw, jɔs no se yu nɔ go bi pat ɔf di wan dɛn we gɛt fɔ go ibande. We go ibande. Ɛn? Ɔlrayt. Na jɔs a rimaynda. Naw to di program prɔpa fɔ tide. SALWACO se dɛn want fɔ bring kam smat mita dɛn. Smat mita. Yɛ? Na 21st century. What do you expect? We man de go fɔ go aks fɔ mɔni, wetin lɛf we i nɔ go kɛr go? A taya. SALWACO, a grit una. Aw una de du? Ɛn? Yɛs, SALWACO, yu no se di bɔjɛt yarin de go ɔn, nɔto so? So dɛnsɛf go fɔ mek dɛn go no wetin dɛn dɔn de du ɛn mek dɛn kɔnvins di panɛl dɛn wetin dɛn want fɔ du. So fɔ ɔl di tin dɛn we dɛn want fɔ du, dɛn mek lɛ wi no se, lɛ di panɛl no se dɛn want kam wit smat mita. Dɛn se dɛn kɔlɛkt bɛtɛ mɔni. Dɛn dɔn kɔlɛkt bɛtɛ mɔni. So bikɔs dɛn dɔn kɔlɛkt mɔni frɔm pipul dɛn, dɛn si lɛkɛ fɔ se dɛn nid fɔ kam wit smat mita naw, we go ebul mek lɛ dɛn kɔlɛkt mɔ mɔni. Nɔ fɔgɛt se not too long ago, dɛnsɛf dɛn bin inkris dɛn tarif. Lɛk aw yu si EDSA bin inkris di tarif fɔ layt, na so SALWACO bak bin inkris di tarif fɔ di fyu pipul dɛn we gɛt pɔmp. Di fyu pipul dɛn we gɛt pɔmp. Klin wata. SALWACO, na dɛn rispɔnsibiliti. Water is life. Health and sanitation. Klin wata. Ɛn? Oke. Bɔt ɛniwe, a post na wan grup, sɔmbɔdi aks se, bɔt we di wata? Ivin na ya, rayt naw na Facebook, a yɛri pipul dɛn de aks se, we di wata? Yu wan fil se bikɔs yu nɔ de gɛt, min se yu neba nɔ de gɛt wata? Ɛn? Bikɔs na da wan de na in EDSA tɛl wi. Ɛn a fil se SALWACO bak na di sem tin dɛn go tɛl wi. Se nɔto bikɔs yu nɔ de gɛt wata, yu fil se ɔda pɔsin de we nɔ de gɛt. Dɛn de sɔplay wata. Bɔt wi ɔl we de ya, we de bil pan bɔdi de rayt naw. Ɛn? Wi ɔl we de bil pan bɔdi dɛn rayt naw. Usay yu de bil? Pɔmp de de? Ɔ na wɛl yu de dig? Usay yu dɔn bil dɔn for the past 5 to 10 years? Dɛn drɔp pɔmp go de, newly installed water tap? Ɔ na wɛl Ɛn? Na in yu dig. In kɔmyuniti dɛn rayt naw, wetin dɛn abop pa? Yɛs, di Central Business District eria. Ivin ɔfis dɛn de we nɔ gɛt wata. Ɛn? E, Papa Gɔd. Ɛn? A nɔ no if fɔ sɔplay di wata mek dɛn gɛt mɔ kɔstɔma, ɔ fɔ kam wit smat mita, mek dɛnsɛf se dɛn dɔn kam wit smat mita. Uswan we sɔpoz fɔ bi paramawnt rayt naw? Fɔ mek wi gɛt lɛs fɔ dil wit wata wɛl dɛn ɛn gɛt frɔm di nashɔnal grid di wata, di Guma Dam. Ɛn? Uswan wi fil se fɔ bi bɛtɛ naw? Bɔt na smat mita. Na in na SALWACO dɛn yon prayɔriti. Bikɔs dɛn se dat de go ɛp dɛn fɔ gɛda mɔ mɔni. Ɛn? Nikki de aks se, wet fɔs, wet fɔs, Triple A, Masta de. Yu se smat mita. We yu min smat? I fɔ kɔnɛkt na di intanɛt, dɛn i fɔ gɛt fɔ dil wit layt. I se dɛn tu tin dɛn de na strɔgul. Ɛn? Aw wi go achiv dis? If dɛn put di wɔd smat, i sɔpoz fɔ bi intanɛt kɔnɛktɛd, ɛn di intanɛt nɔ go wok witawt layt. Ɛn? Oke. So, mebi sɔntɛm na rɔng wɔd dɛn yuz. Sɔntɛm dɛn nɔ min am. Sɔntɛm, e, SALWACO, a de grit una bak. Aw una kam ɔp wit dis? Fɔ se rili, ɛn? Usay una de sɔplay wata fɔs? Bikɔs fɔ ɛvri eria we una de sɔplay wata, una gɛt limit usay di wata de stɔp. Fɔ ɛvri eria, una gɛt usay di wata de stɔp. And that's the main thing we i bi se pipul dɛn de go kɔt payp. Na di men rizin da wan de. Yu dɔn sakrifays, yu dɔn drɔ wata, bikɔs di nɛks man we de nia yu nɔ gɛt wata. Wetin i fil? I fil se di mɔni we yu dɔn spɛn, wɛl, na fɔ natin. We nɛt kam, na fɔ go kɔt yu payp. Ɛn? Smat mita. Mambu se insɛf sɛf we yɛri, in kɔl o fɔ se SALWACO de sɔplay wata to ɛnibɔdi. I se dɛn tɛl am se yɛs, bɔt na vɛri fyu. Vɛri fyu. Ɛn dɛn nɔ rispɔnsibul fɔ di wɛstɛn eria. Yu gɛt Guma, yu gɛt SALWACO. Guma Valley Water Company. Ɛn? Dɛn yu gɛt SALWACO. Dɛn ɔl tu na kind of, sort of the same, bɔt ɔlman yon prayɔriti difrɛn. Bɔt dis wan, na SALWACO dɛn yon wi de tɔk bɔt tide. Ɛhɛn. Wetin wi go du? Lɛ wi jɔyn 98.1. Yɛ? Dɛn bin de de. we SALWACO bin kɛr. Oke, bifo dat sɛf, nɔ, lɛ wi jɔyn dɛn fɔs. Dɛn frɔm de, a go kam pik pik wetin SALWACO dɛn tɛl wi. Lɛ wi jɔyn 98.1. Bala Koroma se, i se dɛn want fɔ inkris di bɔjɛt dɛn leta. Wan man wit rɔtin bɛlɛ, ɔl i swɛla di mɔni. Moses Fulome se, Triple A, yu de gɛt wata, payp bɔn wata na yu pan bɔdi? Nɔ, mi a nɔ gɛt. A no pipul dɛn we de yuz SALWACO do. A no pipul dɛn we gɛt payp bɔn wata. Bɔt ivin dɛn eria dɛn de, yu go pas fo, fayv, siks, sɛvin, et, nayn, 10 os bifo yu mit wan os we gɛt pɔmp. Afta dat, yu pas fo, fayv, siks, sɛvin, et, nayn, 10. Di payp dɛn ledɔm na strit. Dɛn de kɔt di payp dɛn. Wata dɛn de dren. Wet. SALWACO go to di gɔvmɛnt fɔ dɛn mɔni. Lɛ wi lisin dɛn. Bikɔs na insay de, na de dɛn go tɔk se fɔ Waterloo, oke, lɛ a mek am bay dis. Kisi, pɔmp de de? A de tray fɔ mɛmba. A no se pɔmp de frɔm Eastern Police to Upgun. Fyu os dɛn we a dɔn visit de, dɛn gɛt payp bɔn wata. Ya? Kisi, a no se dɛn bin gɛt, bɔt ɛnibɔdi we kɔnɛktɛd na Kisi, de a mek klia no. Dɛn Wellington, Calaba Town, Allen Town, Jewel, Hastings. Ɛni say de, na dɛn say dɛn de we gɛt pɔmp. Ɔ dis we wi de tɔk bɔt so, na arawnd di Central Business District eria. Ivin di Kabul Street, ya, we Sierra Network ɔfis bin de. Kabul Street, pɔmp nɔ de de. Pɔmp nɔ de de. Na tank, na bay wi bin de bay wata na tank. Kamara Skino se in kɔnɛkt to pipul dɛn na Kisi Craze Yard. Oke. Ɔlrayt. Bikɔs mi, a dɔn pas na President Lodge. A si SALWACO motoka de kɔmɔt insay de. Na in sɔmbɔdi se sɔntɛm nɔto di prɛsidɛnt, na di pul, na in dɛn go sɔplay wata. Bɔt di President Lodge, usay di prɛsidɛnt tap, a si di SALWACO bawza we de go sɔplay mi, i go sɔplay dɛn. So a nɔ no di wata we dɛn go sɔplay o, if na fɔ di pul ɔ wetin ɛls dɛn go sɔplay fɔ. Bɔt dɛn go sɔplay de. We min to se, if dɛn gɛt payp bɔn wata we de go de, i nɔ du. I nɔ du. Ɔ insɛf, i kin kɔt ɔf, so dɛn gɛt rizav tank dɛn. Sɔm ɔf wi, di tank we sɔpoz fɔ bi rizav tank, na in na wi men sɔs fɔ gɛt wata. Bikɔs wata nɔ, bɔt na ya di chiaman fɔ di Western Area District Council, Kasha Holland Cole, una nɔ de na ya we bin kam tɔk bɔmp bɔmp tɔk de fɔ se bifo di ia dɔn, wi go gɛt payp bɔn wata na Waterloo. I se Latter-day Saints dɛn, dɛn bin dɔn go fiks di dam, di dam we wi gɛt na Waterloo. So wi stil de wet. Bikɔs mi, a no se as a yɛri se dɛn dɔn bigin, a go bi among di fɔs pipul dɛn we want da wata de. Ɛn a go kam tɔk am na ya se a dɔn gɛt payp bɔn wata. Bɔt fɔ naw, a gɛt ples na Sussex. Na wata wɛl na in de de. Sussex nɔ fa frɔm usay di Guma Dam de, nɔto so? So na dat a de tray fɔ gɛt a grip of aw SALWACO fɔ tray fɔ ɛkspand, fɔ gɛt mɔ kɔstɔma dɛn. Yɛs, dɛn de sɔplay wata, bɔt wi we nɔ gɛt, na wi bɔku. Na wi bɔku, wi we nɔ gɛt. So instead of attracting us, way na di pipul dɛn we, di fyu pipul dɛn we dɛn gɛt, na dɛn dɛn wan put mɔ bɔdin bay? Ɔ to dɛm, that's all they could do. Maybe dɛn dɔn rich dɛn climax. Eh? We're talking about water. Water is life. Bɔt lɛ wi lisin dɛn da de de we dɛn bin fes di panɛl dɛn fɔ dis patikyula bɔjɛt hiarin. Smart meter. Bɔt nɔto de dɛn bigin. Dɛn bigin nak chɛst aw dɛn bigin, dɛn mek mɔni bɛtɛ bɛtɛ wan. Lɛ wi lisin dɛn. Tru Radio Democracy na in dis. Insay di ongoing bɔjɛt diskɔshɔn fɔ MDA ɛn state-owned enterprise dɛn, di Sierra Leone Water Company, SALWACO, dɔn prizɛnt dɛn bɔjɛt we gɛt fɔ du wit tin dɛn we dɛn bin du insay di pas ia dɛn ɛn sɛf dɛn akshɔn plan dɛn fɔ 2023. Our key achievements in the 2022, we completed the procurement process for seven lots that we met that were not moving. Oke. Dɛn se 2022, wetin na dɛn ayɛst achivmɛnt? Dɛn sikyɔ procurement mɔni fɔ bay. Dɛn se sɛvin lɔt we nɔ bin de muv. So dɛn sikyɔ procurement fɔ fiks am, fɔ mek dɛn wan dɛn de muv. Thank you very much, Mohammed Conte. Okay. When the VP was launching the policy here, he told us procurement is a challenge. You know, sometimes it takes, like, forever for it to be approved. So di VP bin de lɔnch, i se procurement na chalenj. Sɔntɛm dɛn de tek fɔɛva bifo dɛn go ebul fɔ apruv. So a tink se dɛn de prez se i apin fɔ dɛn. And then we restored pipe-borne water supply to Burnt Island. A nɔ bin lɛ yɛri am na mi mɔt. Restore pipe-borne water to the island, Burnt Island. A nɔ de et dɛn o. Ɛn? A nɔ de et dɛn. Dɛnsɛf na Sierra Leoneans dɛn we de na Burnt Island. So naw dɛn gɛt pipe-borne wata. My Burnt people. In fact, una na mi klos rɛlativ dɛn. Aw una de du? Wata, aw di wata de flo fɔ una oba de? Pipe-borne water na Burnt. Yu wan yɛri am bak? Oke. Bikɔs sɔntɛm na mi mɔt yu wan yɛri. Lɛ wi lisin. Challenge. You know, sometimes it takes, like, forever for it to be approved. And then we restored pipe-borne water supply to Burnt Island after 40 years. Oke. Afta 40 years, Burnt Island nɔ gɛt wata. Na dɛn yon tɔn fɔ shayn. Nɔto so? To mi mɔt yu go yɛri am. Yu no. Burnt. Na una tɔn afta 40 years una nɔ gɛt. If sɔm man dɔn de afta 60 years insay di siti, i nɔ gɛt. If una de afta 40 years, una gɛt, wɛl, una tɛl Gɔd tɛnki. Ya? Na una tɔn. No et na ya o. The people of Burnt sɛf, na wi Sierra Leonean pipul dɛn. Na dɛn de de. So dɛnsɛf dɔn gɛt, dɛn de opin pɔmp naw. God's willing, dis ia, Misɛf sɛf fɔ go bɔn. A go opin di pɔmp de. Lɛ di wata flo. These people have been without water. We've completed a project called the Rural Water Supply and Sanitation Project. Rural Water Supply and Sanitation Project. Dɛn dɔn kɔmplit da wan de. So na usay so? We met this project on, we completed it, we've handed it, and then this project was rated by African Development Bank as one of the best implemented projects in the bank. Hey, Papa Gɔd. Salon. A se na in mek wi nɔ de ebul fɔ diliva. Na in mek wi nɔ ebul diliva na Salon. Di prayzis fɔ sɔntin we i go at fɔ si. Naw, ɔnkul de tɛl wi se na di bank, African Development Bank, dɛn mit projɛkt we gɛt fɔ du wit water supply and sanitation for the rural areas. Dɛn mit am, dɛn dɔn kɔmplit am. Ɛn di African Development Bank se na one of the best projects dɛn dis we dɛn dɔn ɛva si. Na usay so? Dis rural projɛkt, usay? And based on that, they have appraised and assessed us for a successor project for rural water supply. I de tɛl wi usay? Usay una du dis wan we mek naw dɛn dɔn gɛt una bikɔs una du so perfect of a job? Rural water supply. Una dɔn gɛt anɔda projɛkt we dɛn dɔn appraiz. Bɔt dis wan una dɔn kɔmplit, na usay? We have developed an emergency water supply plan for Koidu. Nɔ, yu nɔ tɛl wi bɔt da ɔda wan o, we una kɔmplit. A aks yu usay, bɔt naw yu de kɛr mi go Koidu. Di wan we una dɔn kɔmplit we mek African Development Bank se dis na di bɛst we dɛn nɔ ɛva si. Usay? Yu nɔ tɛl wi. Bɔt yu kɛr wi go Koidu, no prɔblɛm. Ɛhɛn, una dɔn divɛlɔp wetin fɔ Koidu? Wetin egen? And then we've signed an addendum with Hadiza. I spoke to that. The 100 solar power borehole, Saudi Fund. This 100 solar borehole. 100 solar powered borehole. So di pɔmp we go de pul di wata frɔm di borehole to di reserve tanks dɛn, na sola na in i go de yuz. Na dat dɛn min. Oke. These are all achievements we have done. We've repackaged and commenced implementation of Four Towns water supply. Repackage, commence. Revenue collection improved. You'll see what we collected last year. Revenue collection improve. Ɔmɔs una kɔlɛkt las ia? See what we collected last year, 3.8 billion. So una kɔlɛkt 3.8 billion. Na una kɔlɛkt. Na yu se o, una kɔlɛkt 3.8 billion. Can you imagine? Dat na di fyu pipul dɛn we gɛt pɔmp na una kɔlɛkt 3.8 billion frɔm. Imajin if wi we gɛt di pɔmp, na wi bɔku pas di wan dɛn we nɔ gɛt. Imajin ɔmɔs una fɔ de mek. Ɔmɔs una fɔ de mek? Just few last year alone, according to you. Yu se una kɔlɛkt 3.8 billion. Oke. So dis 3.8 billion we una kɔlɛkt, dɛn pipul dɛn dɔn sɔfa na una an. And what we've collected by way of July is 2.9 billion, which is So dis ia nɔmɔ. Las ia, dɛn kɔlɛkt 3.8 billion. Dis ia nɔmɔ, frɔm January to July, 7 months, dɛn dɔn ɔlrɛdi kɔlɛkt 2.9 billion. Ɔlman de mek mɔt. on the expense of the people. Tibule T de tɔk, na lɛ dɛn kɔlɛkt. Aw dɛn nɔ go go kɔlɛkt mɔni? Wata na layf. Wata nɔ chip. Oke. Dɛn dɔn kɔlɛkt ɔlrɛdi 2.9 biliɔn fɔ di fyu pipul dɛn we gɛt pɔmp. Oke. Tɛl wi mɔ. Well over 76%. Engineer Albert Harvey, Deputy Managing Director fɔ SALWACO, bin de tɔk bɔt di difrɛn achivmɛnt dɛn we i se SALWACO bin ebul fɔ du insay 2022. I semwe so se insay 2021, SALWACO bin gɛda ova 3 biliɔn lion as rɛvɛnyu frɔm di difrɛn savis dɛn we dɛn de provayd. For 2021, we generated 3.8 billion old Sierra Leone money, and I think it's 3.8 million new Sierra Leone currency. And these are water rates, bowser supplies. Oke. So misɛf mi mɔni de de. Bikɔs dɛn se da 3.8 biliɔn de, wata ret de de, bowser supply de de. Ɛhɛn. Wetin egen? New connection. New connection. So wi naw, wi nɔ gɛt di nyu kɔnɛkshɔn. Yu de yɛri? Nyu kɔnɛkshɔn de o. So wi nɔ gɛt am. Wɛl, wi naw wi go na eria dɛn we dɛn nɔ de. So na in mek wi nɔ gɛt. Bɔt ɛniwe, nyu kɔnɛkshɔn, aha. PSP. And from January to July this year, we instituted some mechanism and some strategies, and then just within 7 months, we have generated about 2.9 billion. Padi, una inkris una bin inkris. Nɔ kam tɛl wi se una mek mɛkanism. There was no mechanism o. Inkris, o wɛl, a nɔ go se no mɛkanism. Lɛ a tek am bak de. Bɔt una bin inkris. Na in mek insay dis ia alon, insay 7 mɔnt, una dɔn kɔlɛkt ɔlrɛdi 76%. Bikɔs di tarif, una inkris am. Wɛl, if na dan de una de se na mɛkanism una yuz, wɛl, it is what it is. Lɛ wi kɔntinyu. I kɔntinyu se bay mid 2023, SALWACO go bigin gi pripeid mita to pipul we dɛn de sɔplay wata fɔ tap di chalenj we dɛn de gɛt naw fɔ kɔlɛkt rɛvɛnyu. We will also implement what we call smart metering. Yu yɛri, lɛ yu nɔ se jisnɔ na mi bin yuz di wɔd. We will also implement wetin? Lisin am bak. Rɛvɛnyu. We will also implement what we call smart metering or prepaid metering by third. Smart metering, dɛn se, or prepaid metering. Smart metering. Yeah? Or prepaid meter. So aw da wan de go de wok? Tɛl wi ba. Metering or prepaid metering. By third quarter in 2023, we want to use meter system to collect our revenues. We provide this water, we process this water, we give it to people, but then collecting our monies back has been a challenge over the years. Na dɛn de kɔlɛkt di wata, na dɛn de prosɛs am, na dɛn de distribyut am. Bɔt fɔ mek pipul dɛn pe dɛn, na chalenj fɔ dɛn. I dɔn bi ova di yias. Nɔto nyu tin o. Nɔto nyu tin. So na in mek dɛn wan kam wit wetin dɛn kɔl smart metering or prepaid meter, so dat dɛn go ebul fɔ kɔlɛkt di mɔni. We dɛn gi yu wata, yu fɔ pe fɔ am. Wɛl, a wish i bin gi wi brekdɔŋ ɔf di wata ret mɔni we dɛn kɔlɛkt, di bawza, bikɔs di bawza in ɛkspɛnsiv pas di wata ret. The bowser is expensive. Ɛn di nyu kɔnɛkshɔn dɛn, dɛn wit di PSP we de tɔk. A wish i bin gi wi brekdɔŋ ɔn ɔmɔs kam insay bay da 3.8 biliɔn de ɔ di 2.9 biliɔn, so dat wi go no wich wan we de mek mɔ mɔni fɔ SALWACO. Bɔt lɛ in kɔntinyu fɔ tɛl wi. Administration in, administration out. So now we want to institute smart metering where people can pay online, where people can sometimes pay before they access the water. A nɔ no if yu de yɛri. I se dɛn want fɔ kam wit smart metering. Wan, usay pipul go ebul fɔ pe ɔnlayn. Tu, usay pipul go ebul fɔ pe bifo dɛn aksɛs wata. Na wetin EDSA de du wi rayt naw. Na in dɛnsɛf wan kam wit. Wetin EDSA de du? We yu dɔn go pe, yu bay yu yunit fɔ yu mita ɔ yu krɛdit or whatever, yu put am na yu mita, dɛn layt nɔ de. Bɔt dɛn dɔn kɔlɛkt di mɔni. Yɛs. So na da we de na in dɛnsɛf de fɛn so naw fɔ go. Kele kele, kele kele, kele kele. Se yu pe bifo yu aksɛs wata. To pay before you access the water is not the problem. Bɔt wi sabi wi kɔntri, nɔ? Di fyu pipul we gɛt pɔmp, ɔmɔs dɛn pɔmp de opin? So yu wan kɔlɛkt di pipul dɛn. Wetin mek wi nɔ de tray fɔ mek tin izi pan wi pipul dɛn, Papa Gɔd Fada? Ɛn? Wetin du? Ɛn da wan we yu wan kam to mi se, oh, even in the UK, it happened there, abeg o. Pɔmp de lɔk de? So nɔ kam wit no ɔda kɔntri we de du am. Nɔ kam wit am na ya. So lɛ a tɛl yu wan tin. Bikɔs di kɔntri dɛn we de du am, ivin dis EDSA sistɛm we wi gɛt, we dɛn de yuz am na di UK, yɛs, sɔm pipul dɛn, yu de bay bifo yu, bɔt di layt, i de go ɔf. I de go ɔf. We i go ɔf, no se na yu krɛdit na in dɔn pan di mita. So i de go ɔf. As yu put am bak, i dɔn kam. Bɔt wi yon kɔntri, fɔ we di yunit de, nɔ min se yu de gɛt di layt. I nɔ min se yu de gɛt am. So yu wan kɔpi da pat de ɔf di ɔda kɔntri dɛn. Bɔt yu yon nɔ de flo. Yu yon de ikɔp. I nɔ de flo, bɔt yu wan kɔpi da wan de. Se naw lɛ di pipul dɛn kam pe yu fɔs. Dɛn we dɛn dɔn pe yu dɔn, yu no di pɔmp nɔto 24 awa i de rɔn. What is wrong with us? I'm not against the... Listen to me back. Bifo yu kam tek mi nem put am na fana. A nɔ de agens. A nɔ de agens having that kind of system. If di wata de flo, fɔ se if a opin mi pɔmp, na bikɔs a nɔ gɛt krɛdit na mi mita, na in mek we a opin am, wata nɔ de flo, that's fine. It's on me. Jɔs lɛk wetin EDSA de du wi rayt naw. Jɔs lɛk wetin i de du wi. Dɛn de kɔlɛkt wi mɔni ɛvri mɔnt. Dɛn de kɔlɛkt mɔni frɔm wi. Ɔmɔs tɛm layt de kam? Ɛn nɔ tɛl mi da wan bɔt 24 awas, I beg you. Yɛs, di layt i bɛtɛ, bɔt if yu tɛl mi se wi de gɛt tri sɔs we di layt de kɔmɔt frɔm, tri, way wi de gɛt blakawt? Di de, a de tɔk am na ya. A go pelele. Nɔ, a gɛt fɔ fine tune am fɔs. A gɛt fɔ fine tune am fɔs. Di de we Salone, de gɛt uninterrupted light. Nɔ, Salone, i go tu big. Lɛ a kɔl usay mi de fɔs. Bikɔs na de a go ebul mɔnitɔ. 7 dez kɔmplit. Frɔm pep to perep, 7 dez. Layt nɔ go ɔf atɔl. 7 dez. A no wetin a go du. Di de we usay mi de, 7 dez, layt nɔ go. Na Waterloo a de tɔk naw. In fakt, Waterloo nɔto ɔltɛm gɛt layt. 7 dez, layt nɔ go atɔl, atɔl, atɔl. I nɔ blink. Lɛ wi lɛf am de. Lɛ wi kɔntinyu wit Salwako. Lɛ Salwako nɔ kam se, "Bɔt bra, aw yu wan tek ɛd Salon kam drɛg am insay wi tɔk?" Na bikɔs una tɔk se unasɛf wan du lɛk EDSA. EDSA de kɔlɛkt wi mɔni, dɛn nɔ de gi wi layt. So unasɛf, una wan fɔ kam kɔlɛkt mɔni. Ɛn? Una wan kam kɔlɛkt. I luk lɛk se na kɔlɛkshɔn tɛm. Ɛn? Oke. Wi de yɛri una. Na so una fil se naw fɔ mek mɔ mɔni, ɛn? A fil to se na di men rizin dan de we mek EDSA nɔ de tek di pipul siriɔs. Ɛn? EDSA nɔ de tek pipul siriɔs bikɔs wetin du? They have your money. They have your money. So if Salwako de lɛk aw i de naw, we nɔto ɔltɛm i gɛt wata, ivin di wan dɛn we gɛt pɔmp, nɔto ɔltɛm i de opin. Ɛn? Dɔn dɛn wan kam wit dis. Us siriɔsnɛs we dɛn go tek? Ɛn? Lɛ wi kɔntinyu. And all other things. And we'll also have a social revolving package for those who cannot afford to go to the smart metering connection. So dɛn de gɛt social revolving package fɔ di wan dɛn we nɔ go ebul fɔ gɛt smat mita. Social revolving package. Una de go, oke, una go se na budget hearing, so una jɔs de fling di Inglish dɛn de. Wetin mi sabi bay social revolving package fɔ di wan dɛn we nɔ go ebul gɛt smat mita? Wetin dat min? Yu wan tɛl mi? Tɛl mi ba. Wit ɔl dɛn sɔksɛs ya, Injiniya Harvey se Salwaco stil de gɛt chalenj fɔ du dɛn wok. The challenges ranges from budget constraint. E, Papa Gɔd. Challenges from budget constraint. Dat de wi ɔl sabi. Una nɔ wan gɛt budget constraint, Salwaco. Dɛn minista dɛn os dɛn we una de go sɔplay wata, a nɔ no if dɛn de pe una o. Bɔt dɛn minista os dɛn we di bawza kin go, we de go sɔplay wata, we kin mek wi, una nɔ de sɔplay wi we kin dɔn pe. Ɛn? Una nɔ de sɔplay wi ɔn tɛm. Una gɛt 72 awas fɔ sɔplay wi pan pepa. A gɛt fɔ su una wan de pan da pepa we una de gi. Ɛn we bi se sɛf di lɔya dɛn na Salon, dɛn nɔ rɛdi fɔ dis biznɛs. We yu gi mi 72 awas, se yu de kam sɔplay wata within 72 awas, we yu nɔ kam, Bɔt Salon, what we tell you and what we do na tu difrɛn tin. Yɛ, na tu difrɛn tin. Kɔntinyu, ya. Allocations and the negative human activity around Salwaco water catchment area is a threat. The deforestation and climate change continue to threaten our existence. Deforestation, dɛn wan dɛn we de go bil na dɛn catchment area, ɔl na threat. Na tru. And the people of Sierra Leone need to support us, because if government has spent over $21 million, for instance, to do Bo water supply, Di pipul ɔf Sierra Leone fɔ sɔpɔt una. Aw una want mi, we nɔ gɛt payp bɔn wata na mi os, fɔ sɔpɔt una? Una tɛl mi ba. We di bawza prays we a de pe, if na da wata de bin de pas na di payp bɔn wata kam, the supply of water is cheaper than di bawza we de pe. Una go se fyuɛl, una go se tol rod, una go gɛt ɔl dɛn tin dɛn ya we una de list. Ɛn wi we di bawza de sɔplay na bɔku pas di wan we di payp bɔn wata de go. Una tɛl wi ba, wetin na di pasɛntej? Na di Western Area, na di Western Area distrikt, ɛn? Ɔmɔs na di pasɛntej ɔf pipul dɛn, awsol dɛn, we de gɛt wata as opposed to di wan dɛn we nɔ de gɛt wata. Bikɔs di slum areas dɛn, wi nɔ kɔnt de. Wi no se na wata tank dɛn de de. Bɔt ɔmɔs tɛm sɛf una kin go pɔmp bawza wata yanda? Udat kin pe fɔ dɛn wan dɛn de? Ɛn? Oke. Una gɛt chalɛnj dɛn. Dɛn de kam bil na una catchment area. Oke. So wetin una de du bɔt dat? Yu dɔn si we a se dis motoka we wi kɔl Salone, it's interconnected. So na Lands o, udat egen? We dɛn fɔrɛst gad dɛn, udat egen? Di kansul, di lokal kansul, uswan egen? Bɔt we ɔlman want fɔ wok independently, fɔ mek in nem bay insɛf, aw dis kɔntri go go bifo? Aw dis motoka go muv? Ɛn? A fil fɔ una o, bɔt a nɔ gɛt payp bɔn wata. Supply or Makeni water supply, and people continue to threaten our water can. If the water dried out, it means those facilities become white elephants immediately. Then If wata dray, di Makeni wan o, di Bo wan o, i go bi white elephant. Oke. There's no two sides to it. If the water, the river dry up, then we are in trouble. High indebtedness, that's another challenge for SALWACO. People like the hospital, the police barracks, the colleges, they use our water, but they don't pay. E, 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 e. Lɛ wi yɛri dɛn wan dɛn we de yuz SALWACO wata we nɔ de pe. Yɛ, lɛ wi yɛri dɛn, lɛ wi yɛri dɛn. Wi de kɔl dɛn awt. Wi de nem una, wi de shem una. Ɛn? Sɔm ɔf wi, if na wi bin gɛt da wata de so, wi de pe. So una de yuz di wata, una nɔ de pe? Lɛ wi yɛri dɛn ba. Uswan so? High indebtedness, that's another challenge for SALWACO. People like the hospital. Ɔspitul. SALWACO se dɛn de sɔplay una wata, una de yuz am, una nɔ de pe. Ministry of Health and Sanitation, una kin go wit bɔjɛt. So di wata, aw di pipul dɛn tek se ɛnitin we na gɔvmɛnt na fri? Na so di ministries dɛn bak tek. Bikɔs if EDSA kam, na dɛnsɛf go tɛl yu bak se dɛn de sɔplay layt to dɛn pipul dɛn, dɛn nɔ de pe. Ɔ gɔvmɛnt nɔ wan pe insɛf. I se na waste of money. A go pe misɛf. Ɛn? A gɔvmɛnt institution. If wi gi ministri, if wi gi ɔspitul, Ministry of Health and Sanitation, fɔ pe SALWACO, dat min se na wi pe wisɛf. Wetin yu de tɔk? Is that the kind of mentality we dɛn de waka wit? I hope not. Ɔspitul, health and sanitation, ɛn una pe SALWACO dɛn mɔni. Oke. The police barracks. Polis baraks. Bɔt ɔmɔs polis baraks? Bikɔs a sabi fyu we a dɔn go. A sabi fyu we a dɔn go we nɔ gɛt wata, we nɔ gɛt pɔmp. So ɔmɔs polis baraks fɔs sɛf we gɛt pɔmp? Ɔmɔs? Oke. The colleges, they use our water, but Di kɔlɛjis. Ɔmɔs kɔlɛj we gɛt pɔmp we de rɔn? We de rɔn tru tru, kɔlɛj we gɛt pɔmp. Ɔmɔs? Bikɔs i se dɛn de yuz di wata, bɔt dɛn nɔ gri pe. Polis baraks we de yuz SALWACO wata, una pe. Una pe dɛn o. Salon polis, una kin go aks fɔ ɛlɛba ɛlɛba bɔjɛt. Ɔ una nɔ kin miks wata de? Ɔ na ɔfsɛt una kin want fɔ lɛ di SALWACO de du, bɔt dɛn nɔ de gri. Ɔlrayt. They don't pay, but when we go for fuel, we pay on commercial prices. SALWACO se dɛn instityushɔn ya nɔ de pe. Bɔt we dɛn de go fɔ fyuɛl, dɛn de pe kɔmashal prays fɔ fyuɛl, na so dɛn de pe. SALWACO nɔto prɔfit mekin. I nɔ sɔpoz fɔ bi prɔfit mekin, bɔt i sɔpoz fɔ ɔfsɛt ɛn sɔpoz fɔ gɛt a fine margin. So why should they be paying commercial prices? Ɛn? Egen, i kam to di wan dɛn we rispɔnsibul. SALWACO, to mi, dɛn nɔ sɔpoz fɔ pe kɔmashal prays. Bɔt we di gɔvmɛnt bak, i de kɔlɛkt lɛk, i de kɔlɛkt frɔm di wan dɛn we de kam wit fyuɛl. So dɛn se dɛn nɔ kia. Wi dɔn si wi yon. A tink se even in administration, we have a problem, Sierra Leone. We surely have a problem. Wi shɔ du. Unless if SALWACO naw na mɔni mekin mashin, dɛn yɛs, i fɔ go pe kɔmashal prays bikɔs dɛn de de fɔ prɔfit. Bɔt if na fɔ essential service, they are charging, bɔt dɛn nɔ sɔpoz fɔ chaj lɛk fɔ se na prɔfit mekin. Dɛn way dɛn fɔ bay fyuɛl lɛk fɔ se na prɔfit mekin? Dɛn nid fɔ fiks da say de. Wi de tɔk fɔ una, SALWACO. Lɛ yu no nɔmɔ naw. Yɛ? Wi de kɔl tins na ya, na aw wi de kɔl am. Oke, lɛ wi de go. I don't know how this department can help us, but that is one of the challenge. I se i nɔ no aw di wan dɛn we de dil wit dis bɔjɛt ebul fɔ ɛp dɛn. Bɔt na di chalenj dan de o, we dɛn dɔn le na tebul. We use the fuel to produce, but we don't get paid. People think water is free. And then some people campaign and say, "Wata, wi de mek am fri, wi de gi una wata, wi de gi una layt." I se sɔm pipul dɛn de kampen se wi de gi una wata, wi de gi una layt. Sɔm pipul dɛn de yuz am kampen fɔ se dɛn de gi wata ɛn layt. So di pipul dɛn tink se di wata ɛn layt na fri bikɔs sɔm pipul de yuz am fɔ kampen. Yu want yu jɔb? A de pas. And water treatment chemical, wi nɔ de gɛt wata tritmɛnt kɛmikal sɔplay na Salone lɛk aw i gɛt rɛst. Engineer Albert Harvey se SALWACO dɔn aks fɔ ova 5 biliɔn lion to di Ministry of Finance as kɔpɔ we dɛn want fɔ du dɛn wok insay 2023. The actual budget allocation to SALWACO is 5.6 billion leones. So una want 5.6 biliɔn lion. Na in una want fɔ nɛks ia. Dis ia alon, una tɛl wi se fɔ 7 mɔnt nɔmɔ, una dɔn kɔlɛkt 2.9 biliɔn. 2.9 biliɔn. Oke. Una want 5.6 biliɔn. Wetin una tɛl wi se una want fɔ kam wit da smat mita? Ɔlrayt. To run the entire SALWACO's operations, from administrations, operations, projects, every other thing, monitoring and evaluation. But what we would have loved to get is at least 30 billion leones. A go pelele. SALWACO se wetin rili dɛn bin want na 30 biliɔn. 30 billion leones. Sɔmbɔdi want 30 biliɔn. If dɛn aks am se tru tru wetin yu want, lɛ wi gi yu 30 biliɔn. Bɔt bikɔs di kɔntri nɔ gɛt mɔni, na 5.6 dɛn de aks fɔ. Usay yu tink se da rɛst gɛt fɔ kɔmɔt? Una we gɛt pɔmp, una rɛdi o. We de bay bawza wata, lɛ wi rɛdi, a? Da ɔda 25 biliɔn. Wi gɛt fɔ si praysis de go ɔp. Dɛn gɛt fɔ fɛn am one way or the other. Wɛl, unasɛf SALWACO, Vays Prɛsidɛnt tɔk pan dis sem bɔjɛt iarin se, lɛ una go to donor partners dɛn ɛn una fɔ bi agrɛsiv. Una nɔ fɔgɛt da say de o. Patna dɛn we rispɔnsibul fɔ gi wata na di wɔl. Una bigin luk dɛn rod fɔ go Bega Bega. Wetin yu de se Tripoli? Nɔto di vays prɛsidɛnt bin se? A de rimaynd dɛn mi. Dɛn want 30. Dɛn aks fɔ 5. So i gɛt fɔ lɛf 25. Usay da wan de kɔmɔt? Dɛn nɔ go pak am pan wi Gistone we de bay bawza fɔ wata. Ɛn? Aha. Unasɛf una bigin fɛn dɛn dodo patna dɛn. Bala Koma, thank you for the stars. Oke. Between January to December 2021, we got an amount of 5 billion, which was an allocation. And then, in the January to August this year, we have received half of the 5 billion that was allocated to us, which is 2.5 billion. Oke. Las ia, di bɔjɛt alokeshɔn fɔ dɛn na bin 5 biliɔn fɔ dis ia. 8 mɔnt, na onli af dɛn dɔn risiv. 8 mɔnt o, na 2.5 dɛn dɔn risiv to Ɔgɔst. Ɔmɔs mɔnt lɛf fɔ lɛ di ia dɔn? Yu dɔn si aw di kɔrɔpshɔn kin apin na dɛn ministri dɛn, ɛn? Oke. We only received that one in August. So you can imagine from January to July, we are basically just struggling to provide service. And then the Yɛri o. I se di 2.5 sɛf na Ɔgɔst dɛn gi dɛn. So frɔm January to August, ɔ wi go se July, dɛn nɔ gi dɛn natin. A, Papa Gɔd. A se administreshɔn na prɔblɛm na di kɔntri. Faynans distribyushɔn na prɔblɛm. Yu gri fɔ gi sɔmbɔdi 5 biliɔn. Ɛn? Fɔs kwata, natin. Way? Sɛkɔn, natin. We yu de ɛnta naw di tɔd, yu kam gi am wetin? Af ɔf di mɔni. So usay yu tink se di ɔda 2.5 dɛn gɛt fɔ risiv am? Nɔ, usay yu tink se dɛn gɛt fɔ risiv am fɔs? A, kpɔlɛ. Aw wi de go? Income from other donors, we have a project called the Rural Water Supply and Sanitation Project. And Income from other donors dɛn. Na da wan de di VP bin de tɔk bɔt. So i dɔn kam bak wit dis rural wata sɔplay we i nɔ gri tɛl wi usay. TWSSP, which is three towns. We, our own administration came in, the project has closed, we're just wrapping up with it. So these are the funding we receive. That is just to transit, to pay contractors who are doing the respective work. The fund does not come and sit in SALWACO's account for operation. These are purely contracts that were awarded before we came in. I se di mɔni we dɛn gɛt sɛf frɔm donɔ dɛn, na mɔni fɔ kɔntrakt bifo dɛn kam insay. Ɛn? Na da mɔni de o, ɛn i nɔ kam kam na dɛn akawnt. Na fɔ dɛn kɔntraktɔ dɛn we bin de du di difrɛn prɔjɛkt dɛn, as di mɔni kam, dɛn pe dɛn pipul dɛn de. Wɛl, sɔntɛm na in gɔvmɛnt bin fil to se, wɛl, donɔ patna dɔn gi dɛn mɔni, lɛ dɛn yuz dɛn mɔni dɛn de fɔs. Na udat in wok? Na chif minista? Ɛn? Who is responsible for this? Ɛn? Bɔt egen, lɛ wi nɔ fɔgɛt se dɛn bin dɔn kɔlɛkt 2.9 biliɔn. Nɔ kam kray lɛk se unasɛf nɔ bin kɔlɛkt mɔni. Dɛn mɔni dɛn we una kin kɔlɛkt, wetin una de du wit am? Ɔrayt. Alassane Mansaray na di Director of Fiscal Risk Department na di Ministry of Finance bin gɛt dis fɔ se fɔseka di bɔjɛt we SALWACO dɔn prizɛnt. When you presented it, you present government giving you 5 billion and you present donors spending money, put that money. But those monies are loans. They are seated in the books of government and we are servicing those loans. So if you add those loans repayments to what government is giving, it's more than 5 billion a year. I se di prɔjɛkt we Ɔnkul Injinia bin de tɔk bɔt jisnɔ, dis na faynans na in de tɔk so naw. I se i tɔk lɛkɛ fɔ se nɔto gɔvmɛnt mɔni. Lɛ yu nɔ fɔgɛt se na trɔst gɔvmɛnt go trɔst dɛn mɔni dɛn de. ɛn intrɛst we dɛn de pe pan dɛn mɔni dɛn de. So lɛ nɔ jɔs kam tɔk lɛk se na 5 biliɔn we wan mek gɔvmɛnt luk bad tru di Ministry of Finance. Lɛk aw a bin de tɔk se dɛn nɔ gi dɛn natin te to Ɔgɔst. So faynans wan fɔ mek wi no naw, lɛkɛ fɔ se frɔm da January to July, na di lon una bin de savis. Na so una wan mek wi biliv? I se so lɛ nɔ tek am lɛk se na 5 biliɔn. If dɛn chɛk am gud gud, dɛn savis, dɛn lon dɛn de, i mek di mɔni pas 5 biliɔn. Fambul dɛn, na di wɔd dat o, ya. Ol in na ya fɔ lan. Just want you to understand that they are not free money coming. Until we see SALWACO as a business-making entity, the reliance on government will be enormous. Until we see SALWACO as a business entity. Ti Bulleh de rɔn in mɔt na ya se SALWACO de fɔ provayd essential service. SALWACO. Faynans se una fɔ de mek mɔni o. Una fɔ mek mɔni. Kai! If not, a wɛl, we de bay bawza lɛ wi rɛdi nɔmɔ naw. We de bay bawza lɛ wi rɛdi. Yu gɛt pɔmp, a wɛl, rɛdi o. Dis ia bɔjɛt, faynans dɔn tɛl SALWACO se dɛn nid fɔ trit am lɛk biznɛs. Udat de du biznɛs fɔ lɔsis? Udat de du biznɛs? Bɔt wetin na di mandate as constituted by Parliament for SALWACO? Is it to do business? Ɔ na fɔ provayd essential service? We on a cost recovery basis. Oke. Lɛ wi de go ya. Government is seriously constrained. We are paying the debts, we are subsidizing, because I call that subsidy. The 5 billion is a subsidy towards SALWACO's operation because you are growing and government is helping you to grow. You should look at it as a transition period that I do expect that once this asset is being handed over to me by government, the six districts and so on and so forth, they are government investment. It is left with you to operate them, sell the water, generate revenue and continue, because government, what we want is sustainability in the process. And you provide water to people at an affordable rate. Bra, yu nɔ tɛl di man dɛn se dɛn fɔ provayd wata at an affordable rate, bɔt yu de tɛl dɛn se dɛn fɔ trit am lɛk biznɛs. Yu de gi dɛn mixed feelings. Are we going to provide at affordable rates? Ɔ wi de trit am lɛk biznɛs ɛn mek prɔfit? Nɔbɔdi nɔ de, biznɛsman nɔ de na Salone. A nɔ kia aw i se i lɛk di kɔntri, as lɔng as na biznɛs i de du. Dɛn se Professor Francis, di naw Foreign Affairs Minister, i gɛt fam, i bin mek rɛs. Ɔmɔs i sɛl in rɛs? Wi no, lɛ a no ya. Wi si in rɛs bɔs na makit se, o, i chip, i 50,000 ɔ 100,000 chipa. I fɔ dɔn mek nyuz. Ɔrayt. Biznɛsman na biznɛsman. Ya? Affordability on a cost recovery basis, na gɔvmɛnt yon say da wan de. I se ɔl dɛn ɔda say dɛn ya, na mɔni we gɔvmɛnt dɔn spɛn. Dɛn nid fɔ sɛl di wata at affordable price. Bɔt yu de kɔnfyus di pipul dɛn. Not a competitive rate. As di Not competitive rate. Udat egen de sɛl wata na Salon? Klos fɔ wi ya, lɛ wi lɛf ya. Ministry of Finance bin gri fɔ aksɛpt SALWACO dɛn bɔjɛt. Alhassan Mansaray se di midia ɛn civil society fɔ wok wit SALWACO fɔ si se dɛn adrɛs di chalenj dɛn we dɛn se dɛn gɛt, we pipul nɔ de gri fɔ pe fɔ di difrɛn wata savis dɛn we dɛn de gɛt. Fɔ Radio Democracy, Yeno Kabia de ripɔt. Wi want fɔ tɛl Yeno Kabia tɛnki ɛn Radio Democracy na tru dɛn. So, Ministry of Finance se di midia ɛn CSOs fɔ ɛp tɔk to di pipul dɛn fɔ lɛ dɛn pe. If yu no se yu de gɛt wata na yu os, na pɔmp, way yu nɔ want fɔ pe? Way yu nɔ want pe? Yu se bikɔs yu nɔ de gɛt am ɛvride, bɔt yu de gɛt am, nɔto so? So da fyu we yu de gɛt, pe fɔ am nɔ. Ya? So wetin dɛn tɛl wi, wi dɔn du am. This case is serious. SALWACO, yu we dɔn de ya frɔm di stat, yu si usay dis kɔnvaseshɔn bigin, nɔto so? So usay wi dɔn tek am rich, ɛn? Oke. Na Salon. Usfriend, wɛlkɔm, sa. Yu gɛt di platfɔm. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform. And thanks to all our listeners and viewers dɛn. This issue of water na Salon, we SALWACO na dɛn de in chaj. A biliv se di fɔs wan wi bigin na da say wi ɔlmos ɛnd. Actually, originally, gɔvmɛnt bin dɔn gi dɛn di mandate. Ɛn wetin na dis mandate we dɛn gi dɛn according to the law? Wetin mi si, a biliv se dɛn se na fɔ provide reliable and affordable quality water supply na Salon and sanitation services dɛn. Ɛn dɛn tɔk bɔt cost-effective and environmentally sustainable manner we go satisfy di kɔstɔma dɛn. So dat na dɛn mandate. Bɔt dat bin dɔn de de as a mandate fɔ dɛn, ɛn wi nɔ no aw fa dis bin de na di tebul of agreement. So, bɔt wetin wi de si ya is an area we dɔn gɛt a lot of financial challenges. And the other challenge, dɛn nɔ gɛt da creative challenge usay dɛn de tɛl dɛn bɔt dis transition, we dɛn nɔ bin ɛva ebul fɔ rich. Ɛn based on wetin dɛn dɔn gɛt, resources dɛn bak we dɛn dɔn de gɛt, wi nɔ de si dɛn dayrɛkt dɛn ɛn create initiative aw sɔm ɔf dɛn challenges dɛn ya dɛn go de. Wi dɔn si ɔl di challenges dɛn we dɛn dɔn gi ɛn wetin wisɛf kin si de in terms of water, the amount, the pipe, the areas dɛn we de rich, in terms of the promises dɛn we di quality of the water dɛn fɔ dɔn put am to, ɛn ivin a tɛm we di prɛsidɛnt sɛf bin dɔn gi, i se da pressure, i bin gɛt a tɛm we i go gɛt da up pressure wata, wherein ivin na uphill sɛf, i nɔ go gɛt prɔblɛm. We se dɛn pɔmp am frɔm usay na di source, i de go te i go rich na di high hill. Yu we de gɛt da gravity, na gravity de go ɔp. So da wan de, wi dɔn si dɛn tin dɛn, dɛn dɔn si am, ɛn based on the other challenges, ɛn gɔvmɛnt de se dis, bɔt wi nɔ no us arrangement we gɔvmɛnt bin dɔn put aside fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ ɛp fɔ resolve dis issue. Bɔt dɛn dɔn gɛt many aids dɛn dɔn kam insay egen, looking at wetin dɔn kam insay fɔ ɛp. I dɔn plɛnti in difrɛn we. Wi dɔn si ivin CRS, dɛn dɔn de tek foothold in terms of the catchment. Wi dɔn si areas we dɛn dɔn go tray fɔ introduce boreholes, we na da area of sanitation, we dɛn de tɔk bɔt mɔni dɔn kam insay frɔm di African Development Bank. Bɔt ɔl de kam dɔŋ to di eria we di sistɛm bitwin relation we di gɔvmɛnt de gɛt in terms of dɛn yon financial we we dɛn de du tins, in terms of wetin na di stability ɔ di economic challenge we dɛn go ebul put bifo, ɔ aw dɛn go ebul fɔ multiply di revenue we dɛn go ebul fɔ go bifo. But these are challenges. Wɛl, aw i kam naw fɔ dɛn go arrange dɛn challenges de, na dɛn tins ya wi bin dɔn si se misin. Either because of mismanagement of the small funds we dɛn de kam, and the participation of the pipul dɛn we involved in utilizing this, especially in the areas of the administrative area, we na di MDAs dɛn, we de tɔk bɔt di wan dɛn we de yuz dɛn wata, sɔm facilities dɛn nɔ de pe in government places. So these are the things in hand. Bɔt wi dɔn si se ɔl dis dɔn de kam abawt bikɔs ɔf dɛn nɔ bin ebul fɔ adrɛs wetin na dɛn fɔnkshɔn. Bikɔs yu si, yu de aks abawt aw dɛn fɔ pe fɔ wata ɔ way dɛn fɔ pe fɔ am, we na tin we na savis, ɔ i fɔ dɔn bi kɔst rikɔvri. That was the answer. Dɛn fɔ dɔn du dat soshal eria we dɛn bin dɔn se ɛfɛktiv. Bɔt bikɔs di kɔstɔm ɛn tradishɔn we bin dɔn de, bikɔs dɛn bin de gɛt mita, dɛn dɔn bring am in difrɛn tɛm dɛn. A tink na ivin di tɛm ɔf Kabbah, dɛn bin bring am, put dɛn de fɛt fɛt, ɛn dɛn dɛn stɔp. Dɛn tɛm ɔf Ernest Koroma egen, in tɛm, in era, ɔl those eras, dɛn dɔn de tray fɔ lɛ dɛn go put mita sistɛm we dɛn go wok fɔ dɛn go rez rɛvɛnyu. Bɔt bikɔs ɔf dɛn nɔ ebul fɔ rich di pɔynt ɔf knowing se pɔvati na in wi go gɛt fɔ adrɛs bifo wi de bring satin tin dɛn in ples. Lɛk wi de put di sistɛm in ples wherein di gɔvmɛnt in bɔjɛt, wi dɔn ring fence dis mɔni ya, wi dɔn put am se dis i de, ɛn wi dɔn shɔ se ɛnisay we na di rɛvɛnyu, if na di NRA say we na di rɛvɛnyu, wi no se dis na wan ɔf di men structure, health and sanitation and living, wata, di men tin we de mek ɔp yu bɔdi sɛl, we yu nid am, we as yu dray nɔmɔ, na dehydration. If yu dray nɔmɔ, na siknɛs. We bi sɔntɛm yu dɔn de gɛt tumɔs tin na yu bɔdi. So, bɔt ɔl dis kam to we yu go ebul fɔ adrɛs tin dɛn we yu no se na necessary needs, ɛn yu tray put dis patikyula structure in ples, involve pipul dɛn wit creative idea, we dɛn de se innovative thinking, we di approach da we de, dɛn yu de kriet dɛn dizayn dɛn de. So yu dɔn no se dis tin, a dɔn sɛt am ɔp, then it's ready to go. But it's a problem of telling di pikin we de tray fɔ tinap, we i de krip, ɛn di pikin we i bi se in, dɛn bay fɔ am da eria fɔ krip, we i go ol dat wil push am, i tinap, i lan frɔm a push am. Bɔt yu naw gɛt chia dɛn na os, yu gɛt tebul dɛn, yu gɛt tin dɛn we kin fɔdɔm. Dɛn yu de se da pikin de, wɛl, lɛ i jɔs sidɔm nɔmɔ, i go grap, i go waka, bikɔs wi si dɛn tin de, ɛniwan we go ol di drɔ, mebi di wet go fɔdɔm pan am. So this is the point wherein dɛn de put di SALWACO into a position wherein dɛn nɔ bin dɔn structure, agrimɛnt nɔ bin dɔn de wherein dɛn go no se dɛn we dɛn fɔnkshɔn, dɛn fit fɔ du dis pɔpɔs, una ebul fɔ kari ɔn, ɛn na dɛn eria ya una fɔ prɔmis ɛnitin wi gi una mɔni, una fɔ tray ɛn bak, so dat una go ebul gɛt a ring fence mɔni we go de naw as a subsidy, so dat da mɔni de, as una bin de tɔk se di pipul dɛn we na social revolving package fɔ dɛn, we dɛn de se lɛk social security, so dat dɛn go ebul fɔ gɛt am dat kɔst rikɔvri. Bɔt bikɔs ɔf dis chen wok nɔ bin de, ɛn yu nɔ bin gɛt dɛn strɔkchɔ dɛn in ples we go mek ɔp. So yu naw yu de aks dɛn se, na transition, wi ɛkspɛkt una fɔ du dis. Bɔt yu nɔ de no wetin gɛt fɔ involve in doing this. Yu go lɛf dɛn fɔ procurement we dɛn go rɔsh fɔ gɛt wetin dɛn nid, ɔ wetin dɛn gɛt fɔ stok, di pɔmp dɛn ɛn payp sistɛm, ɔ yu dɔn chɛk wetin na di rɛvɛnyu fɔ di past ia we either dɛn nɔ de gi. So that brings me to that small corner where yu de tɔk ɔf dat freedom of information we dɛn de tɔk abawt. Pipul dɛn de go fɔ go access infɔmeshɔn. Tide wi de si pipul dɛn de agyu abawt na mainstream media, aw dɛn de go aks aw una mek dis kɔpul ya so wi ebul fɔ du. But because of all these structures are not in place, ɛnisay yu go, it is not working. Yu gɛt fɔ strɔgul ya. So yu de si aw things are still not flowing, wherein we still need that area where ɔl dɛn MDA ya fɔ tray de no wetin dɛn nid fɔ de du, put infɔmeshɔn. Una gɛt a single pod we i bi se as dɛn tap ya, dɛn gɛt dis infɔmeshɔn. We dɛn go mit una naw, una jɔs gɛt fɔ go gi a bit of explanation ɔ dis a sistɛm. So ɛvritin de flo. Dɛn una de si se na dis una dɔn projɛkt se dɛn wan ya dɛn fɔ gɛt. So una tagɛt dɛn se, wɛl, una sɔpoz fɔ gɛt am. Ɔ na dis una fɔ spɛn pan dis wetin una de du. But it all comes down to expenditure ɛn wetin dɛn de gɛt ɛn wetin dɛn de tek transfɔm da mɔni de ɛn di pɔpɔs ɔf di wata sistɛm na di neshɔn. Fɔ se na dɛn wan ya wi ɛkspɛkt se una fɔ de bring bak, unasɛf fɔ de bigin de mek mɔni awt ɔf am. Bɔt if una de fɔs at dis stej fɔ mek mɔni, so that's why dɛn dɔn bring dis sistɛm ɔf dis mita sistɛm fɔ lɛ dɛn go ebul fɔ gɛt dɛn rɛvɛnyu. Dɛn bin dɔn bigin de put di mita sistɛm bikɔs dɛn bin dɔn gɛt paylɔt sistɛm, wi no, we da MCC mɔni we dɛn bin gi dɛn, we na da kayn ɔf busta mɔni we dɛn se, dis nɔto di SCOB, bɔt dis na a busta we bin dɔn de bifo da previous regime, dɛn finish am recently. Na Aberdeen, we dɛn dɔn put sɔm payp ɛn ɔda tin dɛn de. Dɛn sɔm fyu say dɛn de paylɔt di skim fɔ go. Bɔt dɛn bin dɔn se dɛn go ɔlwez rɛplikét am, dɛn go mek da kayn de, da sem wan ɔda say bay mekin mɔni. So, bɔt wi nɔ ivin no aw da wan de, bikɔs dat dɛn nɔ pronawns am fɔ tɛl wi se, wɛl, wi dɔn gɛt dis paylɔt skim, na dis mɔni wi dɔn bigin gɛt de. Ɔ dɛn jɔs jɛnaralayz, lɛk aw yu bin de tɔk se dis mɔni we dɛn dɔn gɛt so, na frɔm ɔl dɛn say, Bauza ɛn ɔl di say we na Aberdeen, na dis wi dɔn strɛch se wi dɔn gɛt. But it all comes down to, can the people afford it? Yu dɔn si di pɔpyuleshɔn we go ebul fɔ go paylɔt am, ɔ di dɛn wan ya na ples we rilayebul we dɛn go ebul fɔ gɛt wata. So di gɔvmɛnt gɛt a lɔt, bikɔs ivin yu luk at di ɔda paylɔt skim we dɛn du fɔ mek di bɔhol dɛn we dɛn se na abawt 100, wi bin si da ishu na palimɛnt egen, we pipul dɛn bin kɔmɛnt. A rimɛmba fɔ wan dibet we wan ɔf di minista na da eria de ɔ sɔmbɔdi, di MP, diskɔs se sɔm ɔf dɛn wɛl ya, dɛn dɔn go dig dɛn. Di pipul dɛn we dɛn kɔl, dɛn nɔ no di ɛkspatayz, di topography, yu no, aw di grɔn in leya de. Dɛn de go dig say we di ayt we dɛn bin mek fɔ lɛ dɛn dig, dɛn dɔn dig da ayt de, dɛn wata nɔ de. Dɛn di wɛl de de naw finish, bɔt no wata nɔ de kɔmɔt. So dɛn gɛt fɔ go sink dɛn bak ɛn bil ɛn spɛn sɔm mɔni. So yu si aw projɛkt dɛn dɔn de go, we dɛn de tɔk se, o, wi dɔn du dis, we di mɔni, yu si, nɔ de go kɔst ifɛktiv. Una nɔ de du paylɔt skim, una nɔ de go sɔve, ɔ una nɔ de no aw di land de, ɔ ivin those boreholes, sɔm eria dɛn bak, if you look at making boreholes, sɔm ɔf di bɔhol dɛn we dɛn de mek so, nɔto ɔl bɔhol wata kin fayn fɔ du, bikɔs di pH na di wata in lɛvul we i kin ida i sawa smɔl, lɛk i nɔ de sawa da we, ɔ i luk asidik, we dɛn gi sɔm wata we de mek sop, i ad fɔ mek lɛda, ɔl those issues. Sɔm ɔf dɛn gɛt fɔ luk se dɛn tin ya nɔto say we dɛn de go pul bɔhol wata. Dis wata sɔntɛm i gud onli fɔ ɔda pɔpɔs. So, bɔt bikɔs ɔf wi yon topography, at list most ɔf wata i gud na di kɔntri. Bɔt yu gɛt fɔ luk egen, usay dip, usay ston de, usay di lɛvul de, usay di wata tebul. In other words, yu no di wata in tebul, in ayt frɔm usay yu de tek go na di dip say we yu de go gɛt am. These are the areas we dɛn gɛt fɔ de luk se aw wi de manej di risɔsis. Wi we ivin de tray fɔ bring ɛn inishiyet dis aydia, bikɔs wi de go tek frɔm African Development Bank, na mɔni we dɛn de go lɛnt, dɛnsɛf dɛn de lɛnt am. You see? So, but all this is coming down to the area where gɔvmɛnt gɛt fɔ luk wetin na da social deprivation and economic constraint. Di social deprivation, na da wan de di pipul dɛn yon nid fɔ se dis na soshal layf, dɛn gɛt fɔ gɛt am. Luk at ples lɛk Connaught. Connaught bin dɔn gɛt ishu ɔf wata, we pipul dɛn te naw dɛn de go de, we di mataniti sistɛm, wetin dɛn de du? Dɛn gɛt fɔ bay plastik wata. This is all not good for the health of the people dɛn de. Di wata sistɛm, dɛn gɛt fɔ bigin dayvat am fɔ lɛ dɛn go ebul gɛt wetin dɛn nid. So ɔl dis kayn ɔf fakta dɛn, yu de si di skul dɛn, di wata fasiliti, di children dɛn nɔ de gɛt ɔl those areas. So those are the areas we yu de se, we yu de rayt a plan, yu gɛt fɔ tray yu rich so that while I write this plan, these are the areas we a gɛt fɔ tray adrɛs. We a dɔn adrɛs dɛn, a go ebul fɔ luk. Luk anɔda ples lɛk Agbangba Yila, a tink arawnd da Hill Station eria. Si dɛn de tray fɔ sho pipul dɛn na banana lif dɛn de go put pan di kachmɛnt wata ɛn dɛn de dren am fɔ kam dɔŋ. Ɛn we dɛn de go du da kachmɛnt wata, dɛn de tray fɔ difɔrɛst egen, lɛk aw wi de si, bikɔs dɛn nid da wata, dɛn nɔ gɛt wata fɔ go ɔp na da il de bikɔs ɔf di prɔmis we dɛn dɔn prɔmis se graviti wata go de, we go pɔmp go ɔp yanda, di payp sistɛm, wi nɔ si am. Ɛn Fritɔŋ na egen, yu fɔ no se na difikɔlt ples fɔ du paypin bikɔs ɔf di landskepi ɛn di grɔn, bikɔs di ston dɛn de, most ɔf dɛn ples dɛn de, aw yu go dig dip, aw yu go kip dɛn payp dɛn de? Yu de si aw dɛn de drɔ payp dɛn na strit. Risɛntli, yu si na Sani Abacha, sɔmbɔdi de pul di wata. I se bikɔs ɔf di grɔn, di vehicle dɔn go damej di simɛnt we damej di payp wata fɔ nɔ go. Dɛn de pul di wata rayt na di strit. Bɔt ɔl dis kayn ɔf tin yu gɛt fɔ si, wi dɔn de chenj dɛn spagɛti, so-called pipeline ya. Aw fa wi de go wit da wan de? Yu de si mɔni de kɔmɔt frɔm difrɛn donɔ. In the end, yu nɔ no wetin na di cost effective of all this. Counting the cost is the big thing we i bi se dis gɔvmɛnt has to tray ɛn si. We if yu kawnt di kɔst ɔf ɛvritin we dɛn dɔn du, yu gɛt fɔ si se dɛn dɔn du vɛri wɛl, bɔt eria dɛn de we ivin di priviɔs ɛn naw, aw dɛn gɛt fɔ go bifo. Bɔt di faynal wan dɛn gɛt fɔ se, we a nɔ no aw i gɛt fɔ wok, bikɔs di ɔda plan we dɛn bring, we dɛn de plan na fɔ kam bring desalination. Dat na wetin? Dat wi sɔlwata. Na in dɛn de kam bigin tray fɔ chenj, dɛn se dɛn fɔnd dɛn frɔm Turkey. Bɔt ivin da wan de, wi nɔ no aw ifɛktiv, bikɔs dɛn de gɛt prɔblɛm fɔ lɛ dɛn go muv wata, usay dɛn go gɛt wata, bikɔs di dam sistɛm, dɛn nɔ put am fɔ lɛ i go rizav wata. So, bɔt wi nɔ no how all those plans are going to work, bikɔs da wan de gɛt in gud say ɛn in bad say. Bikɔs fɔ go put wata na si ɛn bring am fɔ pipul dɛn drink, i gud, bɔt i gɛt ifɛkt to di land, to di marine resource. So ɔl dis tin dɛn, wi nɔ no aw dɛn gɛt fɔ plan dɛn ɛn du. Bɔt a onli op se dɛn go ebul gɛt a good relationship in any area of dɛn institution dɛn, aw una go ebul divɛlɔp dɛn, dɛn dɛn go ebul tinap on dɛn yon, so dat una go se na dis na una function. But there is a good relationship we gɛt fɔ bil ɔp. If i nɔ de, innovative ideas, na in dɛn nid bak fɔ lɛ i go bifo. Thanks a lot. Lɛ Gɔd ɛp wi neshɔn ɛn wi lida dɛn. But water is very vital. Thank you very much, sir. Thank you very much, Usfriend. You're welcome, yeah. Wi want fɔ se thanks to Usfriend fɔ in yon kɔntribyushɔn tide. Salwako. If yu dɔn de frɔm di stat, yu no usay wi de wit di tɔk wit Salwako. Salwako se lɛ wi tɛl fambul dɛn mek dɛn pe. Una pe o, una we de gɛt Salwako wata. A de opin di fon layn. A de opin di fon layn. If yu want fɔ ad, wɛl, na yu tɛm dis. Bɔt if yu tink se wi dɔn du wɛl, in the next 5 minutes, wi go lɛf ya. Di nɔmba dɛn de na yu skrin. If yu want fɔ kɔl WhatsApp, na 232 7899 0991. Dat na WhatsApp. If yu want fɔ kɔl United States, na 1 646 610 3107. If yu want fɔ kɔl United Kingdom, 44 739 8030 402. If yu de wach na YouTube, nɔ kɔl on this show, yeah? Yɛs, kɔla. Udat wi de tɔk to, plis? Mi na Constantine, a de kɔl frɔm di US, pa. Yu gɛt 3 minit, sa. Thank you so much. Pipul dɛn, kɔnsanin dis wata biznɛs we wi de tɔk abawt, it's very essential. Yu no, sɔm ɔf dɛn tin dɛn are just a service. I fɔ bi a savis. Dis na well-being, na di well-being of human beings. Yu no, di moment we dɛn bigin commercialize am, bigin luk fɔ mek, yu no, bigin maximize prɔfit pan am, na di moment i bikɔm prɔblɛm. Yu si, moment dis na a savis, i fɔ bi a savis we dɛn fɔ gi to di neshɔn, to di pipul dɛn. It's very essential. Mek dɛn du sɔntin bɛtɛ abawt dis tin. Wi nid a huge plan, a better plan, and a strong, strong plan about this. Yu si aw dis CLSG layt de go ɔn? Na so dɛn gɛt fɔ tray bak mek dɛn du dis wata sistɛm na Salon. E, na prɔblɛm o, bikɔs pɔpyuleshɔn de gro ɛvri de. Ɛn naw luk dis, aw fɔ go bak fɔ gɛt di wata sistɛm, lɛ i bigin wok fɔ wi gud, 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 gud wan. Ɛn dɛn mɔni nɔ de na di kɔntri. Ɔlman jɔs de bi randomly nɔmɔ. Pipul, yu no, wata biznɛs, mek dɛn mek am si. Gɔvmɛnt go, gɔvmɛnt kam, in and out. Na so nɔmɔ dis wata sistɛm ɔp to naw, wi nɔ ebul gɛt am rayt yet. Yu no, nid fɔ du sɔntin abawt am. This is so serious. Wata. Luk lɛk kɔntri lɛk Guinea. Yu nɔ de si wan yad, no yad nɔ de na Guinea we nɔ gɛt pɔmp. I nɔ izi. Yu no, if yu nɔ gɛt am insay di os insɛf, bɔt insay di yad, yu mɔs gɛt pɔmp de. So if sɔmbɔdi nɔ go fa, yu kam wit yu bɔkɛt, yu kam tek am go. Yu no, bɔt Salon, ɔl di riva dɛn we wi gɛt. A de se, di kɔntri nɔ tumɔch big, nɔ tumɔch bɔku, bɔt di kɔntri, di pɔpyuleshɔn, wi wɛl populated, gɛt pɔpyuleshɔn pas wi fa fa away, bɔt dɛn dɛn de sɔfa fɔ dis wata biznɛs, layt biznɛs, ɔl da tin dɛn. So dɔn kam, dɛn rimɛmba bɔt ɔl dɛn tin ya sɛf, na wi dat, ɔl dɛn tin ya stil, aw lɔng naw? Luk at di ret we di wɔl de gro naw rayt naw. Te tide, dɛn prɔblɛm wi nɔ ebul adrɛs dɛn yet. Wi de sɔfa fɔ dat. Yu no, i sad. Dis wata nɔto lɛk sɔntin we di gɔvmɛnt fɔ de op se na prɔfit, prɔfit tin. Nɔ. Na savis yu fɔ de gi. Dis na savis. Yu fɔ mek shɔ se yɛs, da savis at all cost, fɔ tray fɔ gi pipul dɛn. Bɔt di moment we dɛn bigin ɛkspɛkt se, e, profiteering, maximizing profit, and at the time di tin de bikɔm a, yu no, ɛn dɛn, yu no, sɔmtɛm wi dɔn de tɔk bɔt, bɔt i gud fɔ lɛ dɛn privatize dɛn tin ya, so dat wi go gɛt savis. Yu no, at di ɛnd ɔf di de, if di mɔni we di pipul we de gi savis, dɛn nɔ ebul, ɛn dɛn gɔvmɛnt de ebul subsidize in ɔda we dɛn bak we dɛn se go, as lɔng as dɛn kip di biznɛs going on, ɛn dɛn pipul dɛn de gɛt di savis dɛn. A wan lɛ yu de ɛnkɔrej biznɛsman dɛn, investors dɛn. Bɔt dis nyu, wetin dɛn kɔl dis so rayt naw, 21st century. If dɛn tin dɛn nɔ tu, nɔ de ɔpret na di kɔntri fayn, i nɔ de ɛnkɔrej mi. Yu no, di ɛnvayrɔmɛnt nɔ conducive fɔ lɛ pipul dɛn go, fɔ lɛ dɛn kam insay, lɛ dɛn kam ɔpret. It's unfortunate. You know, it's so pathetic. Thank you so much, yeah? Thank you very much, caller. Okay, my brother. Wi de mek am kwik kwik, ɛ? If yu dɔn kɔl wi, wi de kɔl yu bak. If yu bin kɔl wi, yu fon de ring o. Ɛlo? Ɛlo? Yɛs, Mista Williams, yu gɛt 3 minit, sa. Oke. Mista Tupre. Mista Tupre, ɛlo? Yu de? Yɛs, Mista Tupre. A sidɔm de lisin we dis SALWACO man de ɛksplen in details aw dɛn want mɔni fɔ dis ɛn dat, fɔ, yu no, ɛksplen a lɔt. First of all, a want fɔ no SALWACO dɛn Act, na dɛn rispɔnsibul fɔ di ɛntaya wata sɔplay fɔ di ɛntaya kɔntri naw, bikɔs dɛn bin rispɔnsibul onli fɔ di provincial water supply, we na di provinces, ɛn Guma Valley Water Company rispɔnsibul fɔ di western area, and they have a boundary between Songor. So na dɛn de kɔva ɔl di western area naw. Wɛl, aw dɛn de kam, bikɔs yu mek rɛfrɛns se dɛn bawza de sɔplay wata na various places dɛn, ɛn a nɔ ɔndastand. Bikɔs if Guma Valley de ɔpret on the western area, a fil se na Guma Valley fɔ de tek, na dɛn rispɔnsibul fɔ di ɛntaya western area. Okay, that is one. Okay. Naw, wata de na Salone. I can assure you se wata de na Salone inɔf we go ebul fɔ sɔplay di ɛntaya western area. Yu go aks mi se, aw? Aw wata de na Salone? Dɛn gɛt tumɔs westej. Tumɔs westej. Aw dat de bi? Bikɔs Guma Valley nɔ put dɔŋ, nɔ strikt ɔn di mɛzhɔ se we dɛn want fɔ go, ɛnibɔdi we want kɔnɛkshɔn, dɛn gɛt fɔ stat gɛt a certain depth we dɛn gɛt fɔ dig fɔ go du da kɔnɛkshɔn dɛn de. If na 1 fut ɔ 2 fut, dɛn gɛt fɔ dig da payp, da grɔn de, go mek di kɔnɛkshɔn. So nɔbɔdi nɔ gɛt aksɛs fɔ kɔt di payp. That is one way. Nɔbɔdi nɔ gɛt di kɔnɛkshɔn. Bɔt luk di payp dɛn we Guma Valley de put, ɔl ɛkspoz. So pipul we want wata, dɛn go kɔt am. Dɛn kɔt am, dɛn gɛt di wata, dɛn lɛf am lɛ i west. So na wan we dan de we di wata de west. Secondly, the network distribution. Di nɛtwɔk distribyushɔn we de distribyut ɔl di wata na di various areas dɛn, ɔl dɔn korod. Di payp dɛn ɔl dɔn korod. Ɔl. We a se korod, di sediment of the chemicals, na in dɔn go mek di payp, i dɔn so rɔsti, i dɔn kek insay, so i nɔ gɛt inɔf spes fɔ fɔ mek i gɛt inɔf prɛshɔ, aw i de sɔplay bifo. So ɔl di nɛtwɔk distribyushɔn, ɔl dɔn korod. Mɛmba, dɛn dɔn le dɛn payp dɛn de frɔm wetman tɛm. Wi gɔvmɛnt nɔ siriɔs inɔf, nɔto dis SLPP o, APC sɛf. Wi nɔ siriɔs inɔf fɔ gɛt anɔda adishɔnal nɛtwɔk sistɛm lɛk we dis de gi wi prɔblɛm so, dɛn bin fɔ mayt did kɔnɛkt da wan de, so da wan de go de in savis. Na di men prɔblɛm da wan de. Di nɛtwɔk distribyushɔn, na in dɔn pak ɔp. I dɔn korod. Di prɛshɔ ɔf di wata dɛn de. That is another thing again. So if wi gɔvmɛnt siriɔs, dɛn bin fɔ kɔnsɛntret da nɛtwɔk distribyushɔn de, gɛt anɔda nɛtwɔk distribyushɔn we go ebul fɔ iz dis prɔblɛms. Lɛ dɛn gɛt ɛni damp naw fɔ kɔnɛkt am, ɔl dis. Na di sem we di nɛtwɔk distribyushɔn nɔ bɛtɛ, i dɔn korod, i dɔn korod. I nɔ go fɔnkshɔn. Dat na di men prɔblɛm ɔf da wata, na di wata, na di men prɔblɛm dat na Salon de. Wi gɛt inɔf wata. Wata de. Bɔt nɛtwɔk distribyushɔn. Ɛn sɛkɔndli egen, we da man de briŋ smat mita, mi nɔ si ɛni mita we difrɛn frɔm di ɔrijinal mita. Bikɔs di mita, na wata yu de kɔnɛkt am pan. We yu kɔnɛkt am pan wata, i fɔnkshɔn. I gi di sem ridin aw da mita de we de tɔk se na smat mita. Come on, man. I de tɛl dɛn fɔ se wi ɔl styupid. Wi nɔ no wetin na mita. Na so i de tɔk. I de tɛl dɛn se bikɔs wi ɔl styupid. Wi ɔl nɔ styupid. Wi no what is the difference of meter. Yu mɔs kɔnɛkt am. Na di sem sɔplay wata we de sɔplay di os. Ɛn di wata nɔ rɔn tru di mita, i nɔ go du ridin. So wetin na di difrɛns? We se dɛn kam briŋ smat mita. Mi nɔ si wetin, a nɔ no dɛn te i gɛt in yon, ɛn dɛn i dɔn mek in yon smat mita difrɛn. And thirdly, a kam bak to di pɔlitishan dɛn. Si di pɔlitishan, yu si aw dɛn bad? We dɛn kampen, dɛn se wata na fri, layt na fri. Yu nɔ de gɛt dɛn savis dɛn de fri. I nɔ de fri. Yu gɛt fɔ pe fɔ am. Wata na tin we yu gɛt fɔ pe fɔ am. Bikɔs yu gɛt fɔ gɛt, dɛn de yuz kɛmikal. Di we yu payp, we di men payp bɔs, dɛn gɛt fɔ ripia am. Yu gɛt fɔ pe fɔ am. Nɔto fri. Yu gɛt di savis, yu gɛt fɔ pe fɔ di savis. Ivin na ya sɛf we wi de na dis fɔs wɔl we wi de na ya so, wi de pe fɔ wata. Nɔbɔdi, di gɔvmɛnt ɔfis dɛn ɔl de pe fɔ wata. Thirdly, yu si di pamanɛnt sɛktri ya, dɛn na di bigɛst kruk. Dɛn no dat. Dɛn no dat, di pamanɛnt sɛktri. Dɛn de go tek, dɛn de alloket dɛn mɔni fɔ dat. Ɔl di gɔvmɛnt ɔfis dɛn, dɛn nɔn nɔ de pe. Ivin di polis o, di militri o, dɛn nɔn nɔ de pe wata bil. Dɛn de yuz di wata fri, which is wrong. They have to pay for am. Dɛn gɛt fɔ pe fɔ am. Nɔto fri savis. Yu gɛt fɔ pe fɔ di savis we yu de gɛt. So yu si, di pɔlitishan de go tɛl dɛn se, "O, na fri. O, yu gɛt fɔ pe." Yu no, dɛn ɔl de briŋ di prɔblɛm kam. Di pɔlitishan, na dɛn briŋ di prɔblɛm kam. Na dɛn go kampen, dɛn tɛl di pipul dɛn se, "Yu fɔ pe o, na fri, o, na dis." Yu kam de go tɔk da wan de. Yu si, da wata kraysis dɛn de, na di men sɔs da wan de we wi de sɔfa, we Fritɔŋ de sɔfa naw. Di wata nɛtwɔk distribyushɔn, na in dɔn korod. I dɔn korod. I nɔ gɛt inɔf prɛshɔ naw fɔ sɔplay na di various kɔnɛkshɔn dɛn. I nɔ gɛt bɛtɛ sɔplay, bɛtɛ prɛshɔ naw, bikɔs ɔl dɔn korod. So gɔvmɛnt fɔ sidɔm ɛn se, dɛn dɛn gɛt anɔda nɛtwɔk sistɛm. If dɛn gɛt a nyu nɛtwɔk sistɛm naw, biliv mi, yu go si ɔlman go gɛt wata. Wata de. Nɔ se wata nɔ de na Fritɔŋ. I de. Bikɔs ɔf dɛn tu prɔblɛm dɛn de, na in mek wi nɔ de gɛt wata naw. Na mi kɔntribyushɔn na da wan de. Thank you very much, sir. Yeah. Wi de lɛf ya. Sir Williams dɔn bi wi las kɔla. Lɛ a jɔs si. Oke. SALWACO, wi de yɛri una. Wi op se una gɛt plan fɔ ɛkspand. Ɛn? Una gɛt plan fɔ ɛkspand. Una tɛl wi bɔt Bonthe, una tɛl wi bɔt Bo, una tɛl wi bɔt Makeni. Wi op se una gɛt plan fɔ ɛkspand. Una we no se una de yuz payp bɔn wɔta, una pe o. Una pe. Oke. Wi go de ya bak tumara. Te wi go mit egen tumara. Triple A se, tata.